forti quei bambini, no, tranne te. Tranne te. Che scarso. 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 Allora, coglione non mente. Sveglio, sveglio, sveglio. Che culo di merda. Sveglio. Vaffanculo. Dai! Però avete preso tipo parziale 20 a 2. Dovevamo, ma siamo venuti a vedere noi invece i collegamenti. Domani c'è una partita. Adesso andiamo a allenarci io e Mirko con Tucano. No, con Tucano, sono tipo una squadra là. Sono campione d'Asia.